follow you, Jesus. We worship you, O God. Ku datang ya Bapa dalam kerinduan, memandang keindahan-Mu. Ku berikan segalanya, semuanya yang ada. Ku ingin menyenangkan hati-Mu, oh Tuhan. Jadikan aku indah yang Kau pandang mulia, seturut karya-Mu di dalam hidupku, dan ajakku berharap hanya kepadamu. Taat dan setia kepadamu, Ku datang ya Bapa dalam kerinduan, memandang keindahan-Mu. Ku berikan segalanya, semuanya yang ada. Dan ku ingin menyenangkan hati-Mu, oh Tuhan. Jadikan aku indah yang Kau pandang
dirimu mengatasi langit, kebesaran-Mu Tuhan mengatasi bumi, tinggikan dirimu mengatasi langit, kemuliaan-Mu Tuhan mengatasi bumi, tinggikan dirimu mengatasi langit. This is our home, a place open to everyone, where people grow and learn. One place, many origins. We gather to celebrate His presence every week, a symphony of arts and work to fulfill our deeper calling. To us, putting Jesus first. To Him, an everlasting love. For in Him, all things were created, things in heaven and on earth, visible and invisible. Whether thrones or powers, all things have been created through Him and for Him. Compassionate, captivating, committed. From students to families, who all have a single purpose, testifying His goodness, singing His praises and praying as one. A band in motion to embrace the world. This is family. This is home. Shalom semuanya. Shalom an alle. Selamat hari Minggu. Schönen Sonntag. Aku undang kita semua bangkit berdiri. Lass uns alle aufstehen. Sebelum mulai ibadah kita, mari kita buka dengan berdoa. Bevor wir anfangen, lass uns beten. Tuhan Yesus, terima kasih Vater Jesus, buat hari ini, vielen Dank für heute. buat nafas kehidupan yang Kau masih kasih buat kami. Für die Atmung, die du uns heute gibst. Sebentar kami mau mulai ibadah kami, Tuhan. Wir wollen unseren Gottesdienst starten. Kami mau serahkan pikiran dan hati kami, Wir wollen alles in dein Herz legen, supaya kami bisa fokus meninggi memuliakan nama-Mu, damit wir uns fokussieren können, dich zu preisen. bisa fokus mendengarkan firman-Mu. Damit wir fokussieren können, deine Lieder zu hören. Hati kami hati yang terbuka seperti tanah yang subur, Tuhan. Wir möchten unsere Herzen öffnen, wie ein fruchtbarer Boden, Biar firman bisa tumbuh dalam kehidupan kami. damit unser Glaube in unserem Herz wächst. Kami mau undang Roh Kudus, Roh-Mu ya Yesus hadir di tengah-tengah kami. Wir möchten den Heiligen Geist hier einladen Bertahtalah di atas pujian kami, und bitte arbeite mit uns. karena semua yang kami naikkan, semua yang kami bicarakan hanya tentang Engkau Yesus. Und alles, was wir singen, alles, was wir preisen, ist für dich. Kami tak habiskan ibadah hari ini dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Wir sagen Danke für diesen Gottesdienst. Semua yang percaya katakan Und alle, die glauben, amin. sagen Amen. Amin. Boleh salam kanan kirinya, depan belakang. Sagt Hallo, links und Kalau rechts. belum kenal boleh kenalan. Bilang Happy Sunday. Sagt Happy Sunday, schönen Sonntag. Udah siap memuji Tuhan semuanya?
selangkah demi selangkah ku maju tiada lelah. Sekalipun ku berjalan dalam lembah kekelaman, ku tak takut, ku tak gentar, semua musuh gemetar. Imanku tak perlu besar, cukup sebutir pun dahsyat. Imanku tak perlu besar, cukup sebutir pun dahsyat. Karena Dia yang bekerja, bukanlah kuat gagahku. Ku tak takut, ku tak gentar,
is waiting there with open arms. His open arms. For God so loved the world that He gave us His one and only Son to save us. Whoever believes in Him will live forever. The power of hell forever defeated. Now it is well. I'm walking in freedom. For God so loved the world. Praise God. Praise Him for the wonders of His love. Praise God, from whom all blessings flow. Praise Him, for the wonders of His love. Say praise God, from whom all blessings flow. Praise Him, for the wonders of His love. For God so loved the world that He gave us His one and only Son to save us. Forever believed in Him will live forever. The power of hell forever defeated. Now it is well. I'm walking in freedom. For God so loved the world. Bring all your failures, bring your addiction. Come lay them down at the foot of the cross. Jesus is waiting there with open arms. Bring all your failures, bring your addictions. Come
Oh, Christ the King. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing your praise. Oh Lord our God. He shall return in robes of white. The blazing sun shall pierce the night, and I will rise among the saints. My gaze transfixed on Jesus' face. Shall return in robes of white. The blazing sun shall pierce the night, and I will rise among the saints. My gaze transfixed on Jesus' face. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing your praise. Oh Lord our God. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing your praise. Oh Lord our God. Oh, come, let us adore Him. Oh, come, let
besar. Vater, dein Name ist so groß. Di sini kami hanya mau meninggikan nama-Mu Tuhan. Und auch hier möchten wir nur deinen Namen ehren. Roh Kudus turunlah atas kami, Heiliger Geist, komm auf uns, agar kami bisa melupakan segala masalah kami dan berfokus kepadamu Tuhan. damit wir uns alle Probleme vergessen können und nur auf dich fokussieren dürfen. Tuhan, kami juga mau mengucap syukur Tuhan jika Engkau telah mengumpulkan kami di sini, Vater, wir sind so dankbar, dass wir hier uns versammeln dürfen, berkumpul bersama-sama lagi Tuhan sebagai satu gereja. dass wir uns als eine Kirche hier uns treffen können. Kami berdoa Tuhan agar Engkau selalu menyertai jalannya ibadah kami sampai pada akhirnya Tuhan. Vater, wir möchten beten, dass du uns immer begleitest, von Anfang bis zum Ende. Tuhan, sekarang kami mau memanjatkan doa-doa kami Tuhan. Vater, jetzt möchten wir beten. Kami mau berdoa Tuhan buat gereja ini Tuhan, Wir möchten beten für unsere Kirche hier, agar Engkau yang bisa menjadi selalu menjadi kepala atas kami Tuhan. damit du für uns immer der Kopf sein wirst. Biar Engkau yang menentukan jalannya gereja ini Tuhan. Damit du uns unseren Weg zeigst Dan biar hanya Engkau yang berkuasa atas gereja ini Tuhan. und dass du die volle Macht hast. Engkau berikan pemimpin-pemimpin kami hikmat Tuhan, untuk Pastor Carlo, untuk Koyonata. Und bitte gib den Leiter dieser Kirche Weisheit Engkau berikan pelayan-pelayan kami hati yang mau melayani Tuhan. und gebe auch den Dienern hier ein volles Herz, Agar kami semua bisa melayani bukan dengan motivasi apa-apa, tapi untuk memuliakan Engkau Tuhan. um dir zu dienen mit vollem Herzen. Dan kami juga mau berdoa untuk setiap jemaat agar firman-Mu Tuhan bisa tumbuh atas setiap jemaat kami Tuhan. Wir möchten auch für die anderen Gemeinden beten, damit du in ihnen wirkst. Tuhan, kami mau berdoa juga Tuhan buat negara Indonesia. Vater, wir möchten auch für Indonesien beten, Biar pelindungan-Mu ada atas Indonesia Tuhan. damit auch deine Kraft über Indonesien herrscht. Agar Indonesia bisa semakin makmur Tuhan. Damit auch Indonesien mehr Weisheit hat. Jauhkan, berikan orang-orangnya kecukupan Tuhan. Und bitte gib denen auch Wohlstand. Kami berdoa juga Tuhan untuk keluarga-keluarga kami yang ada di sana Tuhan. Und wir möchten für unsere Familien auch beten. Engkau berikan mereka kesehatan dan perlindungan. Gib denen Gesundheit und Sicherheit. Dan juga biar damai sejahtera-Mu bisa turun atas mereka Tuhan. Und dass auch der Frieden über sie herrscht. Tuhan, selanjutnya kami mau berdoa untuk negara Jerman. Vater, jetzt möchten wir auch für Deutschland beten. Kami mau bersyukur Tuhan jika Engkau memberikan kami kesempatan untuk tinggal di Jerman Tuhan. Vater, wir sind dir so dankbar, dass wir hier die Möglichkeit haben zu leben. Kami mau berdoa Tuhan agar makin banyak orang yang percaya Tuhan di Jerman ini. Und wir möchten beten, dass mehr dich hier erkennen können, mehr an dich glauben können. Dan mau berdoa juga Tuhan untuk setiap gereja yang ada di München Tuhan, atau di Jerman, agar Engkau bisa ada di dalam setiap gereja yang ada di sini Tuhan. Und wir möchten für jede Kirche, für jede Gemeinde hier in Deutschland beten, Dan Engkau yang satukan kami semua Tuhan, weil du uns alle vereinst, untuk memuliakan nama-Mu Tuhan. um deinen Namen zu ehren. Tuhan, kami juga mau berdoa untuk persembahan yang sebentar lagi akan dibagikan Tuhan. Und Gott, wir möchten auch für unsere Opfergabe beten. Kami berdoa Tuhan agar persembahan ini bisa menjadi persembahan yang berkenan di hadapan-Mu Tuhan. Damit diese Opfergabe auch eine Wirkung für dich hat. Biar setiap tangan yang memberi bisa memberi dengan hati yang sukacita Tuhan. Und für die Leute, die geben können, mit vollem Herzen geben können. Dan uang yang terkumpul bisa dipakai untuk mempermuliakan nama-Mu. Und dass wir das Geld benutzen, um dich zu ehren. Tuhan, kami mau berdoa juga untuk Pastor Daniel Alexander. Und möchten auch beten für Pastor Alexander, Biar Pastor Daniel Alexander bisa menjadi perpanjangan lidah-Mu Tuhan. damit Pastor Daniel Alexander dein Wort, Biar apapun yang dia katakan bisa berasal dari-Mu Tuhan. was auch immer er sagt, von dir kommen soll. Dan firman yang dia berikan bisa tertanam dalam kami dan bertumbuh Tuhan. Und dass das Wort in uns wachsen kann. Tuhan, kami mau menyerahkan ibadah hari ini kepada tangan-Mu. Vater, wir möchten alles in deine Hände legen. Terima kasih Tuhan. Danke, Herr. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. In deinen Namen beten wir. Amin. Amen.
Shalom semuanya, Shalom an alle. selamat datang. Herzlich willkommen. Senang sekali bisa bertemu kalian kembali di sini Es freut mich sehr, euch hier zu sehen, untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. unseren Gott zu ehren. Pada hari ini kita juga kedatangan saudara-saudara kita dari ICAM. Und heute haben wir ICAM hier. Kiranya pada kesempatan kali ini kita bisa mempererat hubungan kita dalam Kristus tentunya. Und es freut uns sehr, euch hier zu haben. Berikutnya kita juga punya event-event gereja. Und darauf hinauf haben wir auch viele Events hier in der Kirche. Kita punya sela yang pertama, Wir haben Seller, setiap hari Minggu di sini di Michaelskirche jeden Sonntag hier in der Michaelskirche jam 6.30. um 6.30 Uhr. Tentu berikutnya kita lanjutkan dengan ibadah Dazu haben wir noch den Gottesdienst, jam 10.30. der auch hier in der Michaelskirche ist um 10.30 Uhr. Berikutnya kita juga punya doa malam Dazu haben wir noch einen Gebetsabend, setiap hari Selasa jeden Dienstag jam 19 malam. um 19 Uhr Juga di Michaelskirche. und das auch hier in der Michaelskirche. Jika kalian memiliki beban doa, Und wenn ihr Gebetsanliegen habt, kalian bisa tulis di form yang telah disediakan di website kita dan Instagram kita tentunya. könnt ihr gerne das Form auf unserer Website oder auf Instagram ausfüllen. Berikutnya kita juga punya komsel. Dazu haben wir noch Zellgruppen. Untuk komsel, Für Zellgruppen waktu dan tempat disesuaikan dengan komsel masing-masing. treffen wir uns an verschiedenen Zeiten, an verschiedenen Orten. Jika kalian memiliki pertanyaan lebih lanjut atau kalian belum memiliki komsel, Und wenn ihr mehr Fragen oder in einer Zellgruppe sein wollt, könnt ihr gerne auf unsere Ascha zukommen. ya, itu pengumuman untuk minggu ini. Das war's für diese Woche. Saatnya kita untuk mendengarkan firman Tuhan. Jetzt möchten wir den Gottesdienst starten. So. Ihr könnt euch setzen. Ich möchte noch mal kurz einen Moment Zeit nehmen. Erstmal nochmal Shalom zu sagen. Pertama-tama shalom untuk semuanya. Herzlich willkommen. Selamat datang. Sowohl unsere Freunde von ICAM als auch die von der Universität München. Untuk kepada yang dari ICAM, juga daripada Universitas di München. Hallo an alle, die online sind, aber ich glaube, Daniel sagt das nachher auch nochmal. Semua, halo juga untuk semua yang nonton secara online, tapi juga Pastor Dani akan menyampaikan semuanya. Aber ich freue mich so sehr, dass wir heute hier sitzen und ich alte als auch neue Gesichter sehe. Dan aku senang sekali kalau aku hari ini boleh di sini dan boleh melihat muka-muka lama. Und ich möchte sagen, herzlich willkommen. Dan aku mau berkata selamat datang. Willkommen zurück, wir freuen uns sehr. Selamat datang kembali, kami senang sekali. Es ist wie ein Gebet, das erhört wurde, Dan ini rasanya seperti satu doa yang terjawab. dass wir alle wieder zusammenkommen. Bahwa kita semua dapat berkumpul bersama-sama. Und ich möchte einfach nur ganz kurz nochmal sagen und teilen mit euch, Aku mau berkata sedikit dan mau membagikan sesuatu kepada kalian. dass jeder hier natürlich sehr, sehr willkommen ist. Untuk setiap orang yang semuanya kami undang. Und wir versuchen, ein Zuhause zu machen für alle von euch. Dan kami akan berusaha untuk menjadikan tempat ini dapat menjadi rumah bagi kalian. Wie ihr wisst, letzten Jahr haben wir einen Kindergottesdienst und auch heute haben wir Kindergottesdienst. Ich glaube, die Kinder sind schon wieder unterwegs, oder? Dan kita juga ada sekolah minggu dan sekolah minggu ada di belakang. Oder? Ich sehe kein El, kein Olli, alle schon weg. Semua anak-anak sudah di Alle belakang. hinten. Unsere Zellgruppen. Aber gestern hatten wir auch das erste Mal wieder unsere Familiengottesdienste Kemarin kita juga oder untuk Zusammenkunft. untuk pertama kalinya mengadakan ibadah keluarga. Und ich möchte einfach nochmal einladen, dass wir hier Wert legen auf Familien. Dan aku mau mengundang untuk setiap orang yang datang ke tempat ini juga untuk para keluarga. Nehmt gerne teil. Nehmt gerne teil. Bergabunglah bersama. Wir wissen schon, das nächste Mal wird sein in 2 Monaten, am Samstag, den 29. Kita sudah punya tanggal yang baru untuk pertemuan berikutnya, itu pada tanggal 29 Maret Um 15 Uhr. jam 3 sore. Es wird wieder ein Gastsprecher da sein. Jerry Kolompoy wird hier sein. Akan ada pendeta tamu, yaitu pendeta Jerry Kolompoy yang akan berada bersama kami. Und gestern hatten wir schon einen wunderbaren Beginn. Dan kemarin kita sudah memulai dengan luar biasa. Mit eben genau der Person, die ich jetzt heute noch schnell vorstellen möchte. Dengan Pastor Daniel yang hari ini juga aku akan perkenalkan secara sebentar lagi. Er ist kein Gast, sondern er ist eigentlich eine Familie. Dia sebenarnya bukanlah tamu, tapi dia adalah bagian dari keluarga. Er ist der Onkel, der immer eigentlich nur unterwegs ist und ab und zu hier in Deutschland. Dia adalah seperti paman kita yang selalu seringkali berjalan, tapi sekarang ada mampir ke sini di Jerman. Aber als wir gesagt haben, hey, wir möchten Familiengottesdienste beginnen, Tapi seperti yang sudah kita katakan, kita mau memulai ibadah keluarga, persekutuan keluarga. hat er gesagt, Dia berkata, Carlo, Carlo, wann? kapan? Wann ist es? Kapan? Sag mir.
Katakan kepada aku. Sag's mir. Katakan kepada Sag aku. mir jetzt. Katakan aku sekarang. Nein, nicht so extrem. Ya, aku percaya mungkin enggak se-ekstrem itu. Aber er hat gesagt, sag's mir, ich komme. Tapi dia berkata, katakanlah aku akan datang. Und so ist er heute hier Dan hari ini dia bersama dengan kita. und wird auch heute das Wort Gottes bringen. Also lasst uns ihn willkommen heißen. Mari kita sambut pendeta Daniel Alexander. Selamat pagi semua. Guten Morgen zusammen. Enggak ada orang saja. Telat. Zu spät. Senang sekali bisa bertemu lagi dengan saudara semua. Ich freue mich, euch zu treffen. Termasuk mengikuti di rumah via online. Für auch die, die online zu Hause sind. Agak ke sini aja supaya tidak In, tolong bantuin in. Ngecek atau nata mana nata. Ayo bantu, Halo, boleh. Miguel. Ngecek aja. Agak ke sini Carlos supaya kelihatan. Ya. Kalau saya dekat Carlos saya jadi kecil sekali. Wenn ich neben Carlo stehe, werde ich ganz klein auf einmal. Iya. Singkatan apa IKEM itu? Wofür steht ICAM? International Evangelische Mission. Internasional ya. Jadi persekutuan Ja, penginjilan, bukan ya. Ya pokoknya begitu sudah. Di Munchen. International Evangelische München, dafür steht das. Und katholisch. Oh ya, jadi Kristen Katolik. Nah ini masalahnya saudara. Und hier, darüber möchten wir sprechen. Kenapa saya bilang ketika menyebut kata Evangelik Kristen und Katolik itu masalah? Warum sage ich, ist es ein Problem, wenn wir sprechen evangelisch und katholisch? Justru tema kita tentang hal ini hari ini. Und darüber möchten wir heute sprechen. Maka itu dalam tema yang saya tulis di sosial media saya, Was ich auf Social Media geteilt habe, satu-satunya hal yang dibenci oleh iblis, was der Teufel hasst, satu-satunya. das Einzige, was er hasst. Iblis nggak benci kita ke gereja Gottesdienst, saya nggak benci. Der Teufel hat kein Problem damit, dass wir zum Gottesdienst gehen. Iblis nggak benci kita baca Alkitab, kita pelayanan. Iblis nggak pusing, silakan. Er hat kein Problem damit, wenn wir die Bibel lesen zum Beten. Iblis nggak benci waktu saudara memberi persembahan, lakukan. Der Teufel hat kein Problem damit, wenn du Opfergabe gibst. Tapi satu yang dia benci, Aber eins mag er nicht. kalau kita mempraktekkan hukum kasih. Wenn wir das Gesetz der Liebe erfüllen. Nggak ada yang ngamen. Kein Amen? Telat lagi. Wieder zu spät. Setuju? Stimmt ihr zu? Maka itu gereja masih ada sampai hari ini. Deswegen besteht die Kirche bis heute. Sekolah-sekolah teologi masih ada sampai hari ini. Und Theologiestudien gibt es bis heute. Seminar-seminar, ya, retreat KKR masih ada sampai hari ini. Makasih. Seminare, Besinnungswochenende, Erweckungsgottesdienste, es gibt alles bis heute. Tapi satu yang gereja gagal, Aber in einem hat die Kirche vielleicht versagt, saling mengasihi. einander zu lieben. Bayangkan kalau kita saja gagal saling mengasihi, Wenn wir schon es nicht schaffen, immer einander zu lieben, bagaimana dunia yang di luar sana melihat Yesus lewat hidup kita? wie soll dann die Welt dort draußen Jesus durch uns sehen? Ayo kita jujur, Lass uns mal ehrlich sein. institusi gereja yang pertama, Die erste Kirche, organisierte Kirche, organisasi ya, organisiert, itu kira-kira tahun 323 war ungefähr im Jahr 323 dan dimulai di kota Roma. in Rom begonnen. Pernahkah kita kepikir Hast du dir schon mal gedacht, sebelum tahun itu vor diesem Jahr, bagaimana situasi atau bentuk gereja yang lahir langsung dari hati Tuhan Yesus? wie sah die Kirche aus, die direkt aus dem Herzen Jesu gegründet wurde? Nah, kalau saudara bisa menemukan Wenn du das finden kannst, bagaimana bentuk gereja yang awal sebelum tahun 323, wie die Kirche war, bevor sie organisiert war, gereja cuma satu di dunia. gab es eine Kirche im Grunde. Dan gereja itu disebut keluarga oleh Tuhan Yesus. Und sie wurde von Jesus als Familie genannt. Maka itu sepanjang penulisan kisah para rasul yang 28 pasal itu, Und in den 28 Kapiteln der Apostelgeschichte
Selalu ada kalimat salam kepada gereja di rumah keluarga siapa. Salam orang-orang kudus di rumah keluarga siapa. Gibt es Grüße an die Gemeinde im Haus von so und so, in der Stadt so und so, Grüße an die Heiligen in der Stadt so und so. Begitu selesai penulisan kisah para rasul, Und nach der Apostelgeschichte langsung keluar jemaat Roma, jemaat Korintus, gereja di Filipi, di Efesus, Tesalonika, dan sebagainya. kamen die Gemeinden in Rom, Ephesus, in Filipi, ya Korinth, semuanya itu. Saudara, itu bukan sekedar nama, Das sind nicht keine Namen, tapi itu hati Tuhan. das ist das Herz Gottes. Jadi di masa itu, Zu der Zeit damals semua gereja waren alle Kirchen, di kota mana saja, in welcher Stadt auch immer, di negara mana in saja, welchem Land auch immer, hanya satu nama. standen unter einem Namen, Gerejanya Tuhan Yesus. unter dem Namen von Jesus. Nah, rupanya setan gak suka. Und das mochte der Teufel nicht. Masuklah mereka dalam gereja Und sie kamen irgendwie in die Kirche sejak tahun 323 itu seit dem Jahr 223 sampai hari ini. bis heute. Gereja pecah-pecah. Und es gibt jetzt viele Denominationen. Dan itu menyedihkan hati Tuhan. Und das macht den Herrn traurig. Tahun 90 bulan Juli, Im Jahr 1990, im tanggal Juli, berapa, Om Ako? 27 Juli 90, 27. Juli 1990, gereja ini dimulai. begann diese Kirche, diese Gemeinde. Sebuah persekutuan Eine Versammlung im Grunde di Jalan Swasanger 21. in Schwarzanger 21, da vorne. Cuma berapa meter aja dari sini. Nur ein Katzensprung entfernt. Dari rumah keluarga Ko. Im Hause von Familie Koh. Lama-lama nggak cukup. Das hat dann irgendwann nicht mehr gereicht. Rumahnya bisa jebol itu kalau datang semua. Die wären aus allen Nähten geplatzt, das Haus. Dan jadilah sampai hari ini. Und es steht bis heute, die Gemeinde. Begitu nanti Juli 2025, Und im Juli 2025 kita akan mensyukuri 35 tahun penyertaan Tuhan. sind wir Gott dankbar für seinen Beistand 35 Jahre lang. Dan ada sampai hari ini. Und sie steht bis heute. Dan bersyukur saudara kita dari International Christ Evangelical Mission bisa hadir hari ini. Und wir sagen auch nochmal Danke, dass ihr da seid von der Evangelischen Katholischen Internationalen Gemeinde hier in München. Tuhan ingin kita kembali ke hati Yesus yang semula. Und Gott sehnt sich danach, dass wir zurück zu dem Herzen von Jesus kehren von Anfang Saya an. ulangi lagi, Ich wiederhole, yang ikuti via online juga. die auch online zuschauen. Ayo kita kembali ke hati Yesus yang semula. Lasst uns zurückkehren zum Herzen Jesu von Beginn an. Gereja itu keluarga. Die Kirche als eine Familie zu sehen. Gereja bukan sebuah nama gereja A, B, C, dan D, tidak. Nicht Kirche A, B, C, D und wie auch immer. Salah satu yang membuat Yesus itu capek, lelah. Das, was Jesus ermüdet und ermüdet, Bukan karena kita tidak berdoa, ist nicht, weil wir nicht beten. bukan karena kita tidak memberi persembahan, Nicht, weil wir nicht unsere bukan Opfergaben karena geben. kita tidak ke gereja hari Minggu. Nicht, weil wir nicht sonntags in die Kirche kommen. Satu-satunya yang buat Yesus itu capek, lelah. Coba cari lagi bahasa Jermannya. Und was Jesus erschöpft, was ihn ermüdet, Ketika dia dipaksa pakai jubah Katolik, jubah Protestan, jubah Pentakosta, jubah Baptis, jubah Advent, dan baju-baju yang lain. während wenn Jesus die Kleidung von Katholiken, Evangelien, Bajunya, Protestanten, baju itu. ja die Kleidung, genau, die Roben von allen möglichen Denominationen annehmen müsste. Saudara percaya dia capek dengan baju-baju yang Kannst du dir kita das paksa vorstellen, dia pakai? dass er vielleicht sich nicht wohlfühlen würde in jeder Kleidung, die wir ihm versuchen zu geben? Tolong jawab, kira-kira dia capek enggak? Glaubst du, er könnte davon vielleicht erschöpft sein? Capek sekali. Er könnte erschöpft sein. Seharusnya Yesus biar Yesus. Jesus ist Jesus. Jangan dipakai baju apa saja. Er ist Jesus. Zieht ihm nicht nur was anderes an. Tadi Jane ketika mulai tanya, pakai ayat apa khotbah hari ini? Jane hat mich am Anfang gefragt, was für Verse soll ich vorbereiten? Saya kalau ditanya khotbah pakai ayat apa, pasti langsung kaget, saudara. Wenn man mich fragt, welche Verse benutzt du, dann bin ich immer sehr erschrocken. Karena selama saya mau mengajar, saya itu nggak punya persiapan apa-apa. Selain ketika saya datang dan saya merasakan apa, itu yang Tuhan mau katakan. Denn seit den vielen Jahren, in denen ich diene, war es immer so, ich komme und das, was Gott mir ins Herz spricht, darüber spreche ich. Karena dia sudah datang bawa iPad,
Aduh, saya harus jawab, ayat mana ini? Und als sie ihr iPad in der Hand hat, musste ich überlegen, welche Verse. Langsung keluar. Und es kam auf einmal. Yohanes 13, 34, 35. Johannes 13, Vers 34, 35. Oke, kita baca ayat itu. Lass uns die Verse lesen. Udah disiapkan toh? Oh ya, itu dia. Bisa nggak dari tadi ya, itu yang komen di online saya, nggak kebaca tulisannya putih. Harusnya hitam ya. Bisa diganti nggak? Könnt ihr das lesen? Oke, ya, nah ini saya jelas backgroundnya. Das ist klar. Ya, langsung bacakan bahasa Jerman saja. Wir lesen es gleich auf Deutsch. Das heißt hier, ich gebe euch jetzt ein neues Gebot. Liebt einander, so wie ich euch geliebt habe, so sollt ihr euch auch untereinander lieben. Nah, kalau Tuhan Yesus memberi perintah baru sebelum dia balik ke surga, Wenn nun Jesus ein neues Gesetz gegeben hat, bevor er in den Himmel aufgefahren ist, berarti ada perintah yang lama enggak? das heißt, es muss doch ein altes Gesetz gegeben haben, oder? Lu saya tanya kok jawab, ada perintah yang lama Ich enggak? stelle die Frage, sag Ada. mal Bescheid. Nah, apa perintah yang lama? Was war das alte Gebot? Kasihlah sesamamu seperti kamu mengasihi dirimu sendiri. Liebe deinen Nächsten, wie du dich selbst liebst. Nah, perintah ini enggak kuat. Das war nicht stark genug. Ada batasan-batasan. Es gab Grenzen. Nah, contohnya, Zum Beispiel, saya Protestan, ich bin Protestant. yang satu Pentakosta, Der eine ist vielleicht pfingstlich, yang satu Katolik, der andere vielleicht katholisch, yang satu Baptis, der andere vielleicht Baptist, yang sana lagi Advent. der andere Adventist. Jadi kalau saya orang Protestan Wenn ich also Protestant mau mengasihi yang Katolik, Pentakosta, Advent, Baptis dan yang lain-lain, die anderen lieben möchte, saya akan paksa saudara seperti saya mengasihi diri saya sendiri. dann werde ich euch zwingen zu lieben, so wie ich mich selbst liebe. Karena saya Protestan, Und weil ich Protestant bin, maka saudara saya paksa jadi dann würde ich euch Ayo, lieben jawab. wie jadi Protestant. Protestan. Karena hukum yang pertama, kasihlah sesamamu seperti kamu mengasihi dirimu sendiri. Und das heißt, liebe deinen Nächsten, wie du dich selbst liebst. Hukum ini juga tidak bisa dipakai untuk suami istri. Und es wäre auch schwierig, das zum Beispiel in einer Beziehung Mann und Frau. Contoh, di sini banyak pernikahan campur Indonesia, Jerman, Jerman, Indonesia. Wir haben hier auch einige Ehepaare, die Deutsch-Indonesisch, Indonesisch-Deutsch geheiratet haben. Saudara orang Indonesia suka makan pedas. Indonesia, ihr esst gerne scharf. Pasangan saudara orang Jerman, pedas dia nggak suka. Und dein Partner ist oder dein Ehemann ist vielleicht Deutscher und der kann nicht scharf essen. Nah, supaya saudara mengasihi pasangan saudara yang Jerman, seperti saudara mengasihi diri sendiri, Um deinen Ehemann, deinen deutschen Ehemann zu lieben wie dich selbst, saudara paksa dia untuk dann würdest du ihm sagen, mencret langsung. ist scharf. Und dann geht's direkt durch den Bauch, Durchfall. Lu mengerti gak hukum itu? Versteht ihr, was ich meine? Maka itu sebelum dia naik ke surga, Als Jesus dann, bevor er zum Himmel ini luar aufgefahren ist, biasa. Ich gebe euch jetzt ein neues Gebot. Aku beri kamu perintah yang baru. ich gebe ein neues Gebot. Dan perintah yang baru itu luar biasa. Und das neue Gebot ist außergewöhnlich. Kasihlah sesamamu, so wie ich euch geliebt habe. Kasih sesamamu. Liebt einander. Standarnya Nach berubah. welchem Standard? Ayo baca. Was steht da? Standarnya Was ist der Standard? seperti So wie Yesus mengasihi kita. Jesus uns geliebt hat. Ini luar biasa. Und das ist außergewöhnlich. Kasih Yesus kepada kita Die Liebe von Jesus zu uns memaksa kita untuk seperti dia atau hanya mengharapkan kita seperti dia. Mengharapkan dan menuntut. Die Liebe von, wenn Jesus sagt, liebt so wie ich euch liebe, ist es dann so, dass er erwartet von uns zu lieben wäre oder sagt er, ich hoffe, dass ihr so liebt wie Ayo, ich? bagaimana kasih Yesus kepada penjahat-penjahat, bajingan-bajingan ini, jangan tersinggung. Wie ist die Liebe zu uns Menschen, die wir vielleicht auch Sünder sind? Ayo, kalau saudara nggak bisa jawab berarti belum pernah dikasih Tuhan Yesus gitu aja, susah bener. Ayo, bagaimana kasih dia kepada kita? Wie ist seine Liebe zu uns? Terbatas? Ist sie begrenzt? Pakai syarat? Hat sie Voraussetzungen? Oke, aku mengasihi kamu, tapi baumu itu mandi dulu kamu. Sagt Jesus, ja, ich liebe dich, aber du riechst, geh erstmal duschen. Oke, misal suatu hari saya, Tuhan ini Tuhan saya berdosa, saya berzina, ampuni saya Tuhan. Okay, zum Beispiel, eines Tages sage ich, Gott, ich bin ein Sünder, ich habe Sünde getan, vergib mir. Ya Daniel, aku ampuni kamu, tapi percobaan 3 bulan. Und er sagt, ja Daniel, ich vergib dir, aber 3 Monate Probezeit.
Loh, begitu atau tidak? Ist Jesu Liebe so zu uns? Roma pasal 5 menuliskan. In Römer 5 steht, Ketika kita sedang jahat-jahatnya menjadi musuh Tuhan, wir, die wir so schlimm waren, die sogar Feinde Gottes geworden sind. disitulah dia mengasihi kita. Selbst da hat er uns geliebt. Ketika kita terpisah jauh karena kejahatan kita, Und obwohl wir weit entfernt waren wegen unserer Taten, saat itu dia mengasihi kita. dort hat er uns bereits geliebt. Justru kasih Tuhan kepada kita Jesu Liebe zu uns ketika kita sedang tidak baik-baik, saudara. war da noch bevor wir gut waren. Bahkan kita sedang dalam kondisi yang sangat najis, kotor, jahat, dan sebagainya. Selbst wenn wir schlecht waren, wenn wir schmutzig waren sozusagen, Saat itu dia mengasihi kita. dort hat er uns geliebt. Maka itu satu saat dia pernah berkata begini. Deswegen hat er gesagt, Kalau kamu berbuat baik pada orang yang baik kepada kamu, wenn du Gutes tust zu den Leuten, die dir Gutes tun, kalau kamu bisa mengasihi orang yang mengasihi kamu, wenn du die lieben kannst, die dich lieben, semua orang bisa buat itu. das kann jeder. Betul tidak Ya, firman itu? Justru beginilah bentuk kasih Tuhan kepada kita. Aber die Liebe Gottes ist Makin jahat dan makin bejat hidup kita, so, dass je schlechter und je schlimmer unser Leben ist, Yesus makin sayang kita. so liebt uns Jesus trotzdem. Nah, seperti itu dia minta kita mengasihi yang lain. Und so erwartet er oder hofft er von uns, dass wir andere Menschen auch lieben. Saudara, ini kegagalan gereja yang paling fatal. Und hier haben wir versagt oder auch vielleicht die Kirche in der Vergangenheit versagt, Tidak bisa mengasihi musuh. nicht die Feinde lieben zu können. Maka itu saya ajak saudara kembali lagi. Und so möchte ich euch zurück, Sebelum tahun 323, nochmal zurück auf dieses Jahr 323, gereja organisasi pertama berdiri di dunia di kota Roma. als die erste Kirchenorganisation in Rom gegründet wurde. Yang ada cuma kasih. Kasih. Davor gab es nur Liebe. Gereja cuma satu. Es gab eine Kirche, Enggak ada nama ABCD, enggak ada. keinen Namen ABCD, Hanya keluarga Tuhan. die Familie Gottes. Masih ingat gereja pertama lahir? Jumlahnya 3.000 orang yang dibaptis. Erinnert euch, die erste Kirche, die entstanden ist, 3000 Leute wurden getauft. 3.000 itu banyak atau sedikit? Sind 3000 viel oder wenig? Banyak. Eher viel. Kira-kira waktu itu Petrus sebagai murid yang dipercaya untuk mengembalakan semuanya. Und damals Petrus, der Apostel, dem anvertraut wurde, ihnen zu dienen. Puji Tuhan Petrus Salim hadir hari ini. Gott sei Dank ist Petrus Salim auch hier. Tepuk tangan dong buat dia. Wah, Berikan noch einen Applaus. luar biasa. Iya. Oke, jadi setelah ini rajin ya Petrus ya. Setelah ini rajin dia datang. Danach komme ich gerne öfter. Oke. Sampai mana lupa tadi? Oh ya. Maaf. Petrus mungkin gak sewa gedung untuk kebaktian, ngumpulkan 3.000 orang itu. Meinst du, Petrus hat es an dem Tag geschafft, ein Gebäude zu mieten für diese 3000 Menschen? Cepat, mungkin gak? Hat es geschafft? Kenapa Eher gak schwierig. mungkin? Warum war es schwierig? Zaman itu, masa itu hanya ada 2 gedung besar yang memungkinkan mengumpulkan orang 3.000 sekaligus. Zu der Zeit gab es 2 Gebäude in dem Umkreis, die Möglichkeit hatten, diese Leute zu fassen. Ayo, ini kuis Alkitab. Siapa bisa jawab dapat hadiah bratwurst 1. Bratwurst. Wer das beantworten kann oder eine Antwort geben kann, der kriegt eine Bratwurst. 2 gedung itu apa saja? Was für 2 Gebäude Cepetan. gab es? Kerajaan, gedung. Was ein Di Gebäude Yerusalem hanya ada 2 gedung besar, in ya? Jerusalem. Hampir Tempel. bukan. Tempel, betul. Der Tempel, Bait ja. suci Genau, der Tempel. dan istana Herodes. Und der Palast von Herodes wäre noch einer gewesen. Jadi yang dapat wurst cuma saya, enggak yang enggak dapat. Also nur ich habe die Bratwurst jetzt bekommen. Sekarang pertanyaannya, Und jetzt die Frage, mungkinkah Petrus sewa salah satu gedung itu untuk kebaktian 3.000 orang? hätte Petrus jetzt einen von den beiden Räumlichkeiten mieten können? Ayo. Kenapa enggak? Ada 2 alasannya. Was für Gründe hätte es gegeben? Ya, satu enggak punya uang. Zum betul. einen, er hatte kein Geld dafür. Wah, itu kalau suruh sewa sekali pakai berapa ribu euro itu. Was ya. hätte das gekostet, das zu mieten? Yang kedua ini yang paling fatal. Und das zweite ist noch schwieriger.
mereka bisa ditangkapin dan dipenjarakan semua. Denn sie wären vielleicht gefangen genommen worden und ins Gefängnis geschmissen worden. Betul tidak? Sebab gara-gara murid-murid Yesus Denn durch die Jünger Jesu, yang ingin mendirikan kerajaan Israel dan bebas dari pemerintahan Romawi, die hatten ja den Wunsch, das Verlangen, das Königreich Gottes zu bauen und sich von der römischen Herrschaft abzulösen. maka bagi para imam di Bait Suci dan pemerintah Romawi, Yesus itu pemberontak negara. Und für die römische Herrschaft, als auch die Schriftgelehrten in Jerusalem, war Jesus eben ein Rebell. Maka itu kata Kristen itu jahat pada masa itu. Und zu der Zeit war Christ sein oder Christus Nachfolger zu sein schwierig oder kein Jadi gutes Wort. kata Kristen di masa itu artinya pemberontak melawan pemerintah. Es war assoziiert Makasih, mit Jason. Rebellion. Pemberontak dan melawan pemerintah. Mit Rebellion gegenüber der Regierung. Jadi kata Kristen itu nggak bagus kalau kita pakai. Zu der Zeit war es Christus Nachfolger zu sein kein gutes Wort. Harusnya disebut murid. Eigentlich hätten sie Jünger genannt werden sollen. Iya, karena murid itu yang dominan di 28 pasal Kisah Para Rasul. Denn Jüngerschaft, das war das dominante Wort in Apostelgeschichte. Jadi sebelum tahun 323, Also damals, bevor die organisierte Kirche begann, dunia mengenal gereja kannte die Welt die Kirche sebagai murid-murid Yesus. als Jünger Jesu. Ini yang luar biasa, saudara. Und das ist außergewöhnlich. Nah, setelah itu rusaklah gereja sampai hari ini. Und dann ging die Kirche los bis heute. Tapi sebelum Yesus datang kembali, Aber bevor Jesus nun zurückkommt, dia ingin mengembalikan gereja mula-mula di generasi kita ini. sehnt er sich danach, die ursprüngliche Kirche wieder aufzubauen. Apa itu gereja mula-mula? Und was ist das? Keluarga. Eine Familie. Wih, Kathy hebat. Keluarga Eine Familie, yang tidak punya nama apa-apa. die keine verschiedenen Namen hat. Hanya punya nama bapaknya dan nama anak domba itu. Die den Namen des Vaters und den Namen des Sohnes trägt. Coba lihat Wahyu 14 ayat 1. Wir machen Offenbarung 14, Vers 1. Nama ini harus kita kembalikan. Hier müssen wir zurückkommen. Ya. Ya, baca kalimat terakhir. Dan di dahi mereka tertulis namanya dan nama bapaknya. Und auf ihrer Stirn stand sein Name und der Name seines Vaters. Nah, cuma nama ini yang dikenal harusnya. Diese Namen soll man kennen. Bukan Protestan, Katolik, ya apa itu Landeskirche, Baptis, Advent, Pfingst, bukan. Nicht unbedingt all die Denominationen, Protestant, Baptist, Katholisch, Advent, alles mögliche. Hanya ada nama bapaknya. Sondern der Name des Vaters. Itulah Yahweh Elohim kita dan nama Yesus anak domba itu. Der Name des Vaters Yahweh und der Name von Jesus, dem Sohn. Dan ini bisa terjadi Und das kann nur passieren, kalau saudara dan saya saling mengasihi wenn wir einander lieben, seperti Yesus telah mengasihi kita. so wie Jesus uns liebt. Jadi kalau kita mengasihi saudara kita yang lain, Wenn wir also an unseren Nächsten lieben, jangan cuma mengasihi yang tiap hari ngajak makan. liebe also nicht nur die dich immer zum Essen einladen. Jangan mengasihi orang yang tiap hari baik kepada kita. Liebe nicht nur die jeden Tag gut zu dir sind. Yang suka jahatin kita, suka fitnah kita. Itu yang perlu kita kasih. Die vielleicht nicht so gut zu uns sind, die schlecht über uns sprechen. Lieb auch Nah, die. langsung pura-pura tuli tuh nggak dengar. Auf einmal hört ihr mich alle nicht mehr, oder? Amin. Amen. Ya amin gitu. Dibilangin diajar kok. Siapa yang harus kita kasih? Wen sollen wir also lieben? Musuh, betul. Auch Semua. unsere Feinde, alle. Nggak boleh pilih-pilih. Keine Wahl. Kalau ditanya, jadi siapa yang Yesus kasih? Und wenn man jetzt fragt, wen hat Jesus geliebt? Karena begitu besar kasih Bapa kepada dunia ini sehingga dia berikan anak yang tunggal. Nama mati, oke. Dann heißt, denn so sehr hat Gott die Welt geliebt, dass er seinen eingeborenen Sohn gab. Maka ini kalimatnya. Das ist der Vers. Pokoknya orang. Apa itu Hauptsache bahasa Mensch. Jawa? Mau orang separuh, orang seperempat, pokoknya orang. Halbmensch, Viertelmensch, Mensch. Orang yang hijau, orang yang merah, orang yang biru, pokoknya orang. Grüner Mensch, roter Mensch, blauer Mensch, Mensch. Amin. Karena itu kasih Tuhan kepada kita. Denn so liebt Gott die Menschen. Enggak boleh pilih-pilih. Ohne Auswahl. Nah, maka itu saudara, satu-satunya yang Tuhan paling sakit hati.
Und da was Gott schmerzt. Kalau tadi yang satu-satunya paling setan tidak suka adalah kasih. Also das nochmal am Anfang, das was der Teufel nicht mochte, ist Liebe. Nah sekarang satu-satunya Tuhan tidak suka kalau kita lakukan ini, Und was Gott nicht mag, yaitu rasialis. Rasialis, apa ya? ist Rassentrennung oder Ya. Rassismus. Rasismus. Kenapa? Warum? Satu-satunya hak. Hak itu apa ya? Ein Recht, Ya. Yang tidak pernah diberikan kepada manusia, das den Menschen nicht gegeben wurde. satu saja. Ein Recht. Kalau saudara punya uang 10 juta euro beli kacang semua silakan. Wenn Tuhan du gak 10 pusing. Millionen Euro hast und damit nur Erdnüsse kaufst, kannst du gerne machen. Saudara punya uang 5 juta euro beli kerupuk semua silakan. Du hast 5 Millionen Euro, kaufst nur Chips, ist okay. Satu hari saudara punya ide beli sepatu yang tumitnya di tengah, silakan. Wenn du einen Schuh kaufen möchtest, wo der Absatz in der Mitte ist, mach das gerne. Satu kali saudara ngecat rambut dengan 7 warna, silakan. Wenn du deine Haare in 7 Farben färben möchtest, gerne. Semua terserah kita. Du kannst es tun. Saudara beli rumah, Du kannst ein Haus kaufen. bangun rumah, Du kannst ein Haus bauen. terus pintunya ngadep ke atas, silakan. Und Tuhan die gak Tür nach pusing. oben machen, gerne. Ngerti maksud saya? Verstehst du, was ich meine? Semua dia nggak pusing, terserah. Gott macht sich darüber keine Gedanken. Mach, wie du willst. Tadi pagi ada yang diskusi dengan saya. Heute Morgen hat jemand mit mir gesprochen. Ada si A bunuh diri, Oder er hatte gesprochen über A, der sich selbst umgebracht hat. ada si B bunuh diri. Und B, der sich selbst umgebracht hat. Yang si A nggak jadi mati, yang B mati. A ist gestorben dabei, B nicht. Kenapa Tuhan tidak adil? Kenapa Tuhan tidak adil? Warum ist Gott ungerecht? Kenapa yang A mati, yang A nggak jadi mati, yang B mati waktu coba bunuh diri? Beide haben versucht, Selbstmord zu begehen. A ist nicht gestorben, B Nah schon. dia Warum? bertanya, kenapa Tuhan cuma bela yang A, nggak bela yang B? Und dann hat die Person gesagt, warum hat Gott A erwählt und B nicht? Nah, saya jawab, Ich habe geantwortet, Tuhan bela semua orang supaya nggak mati sia-sia. Gott möchte, dass kein Mensch umsonst stirbt. Nah ketika A mau bunuh diri, B mau bunuh diri, Tuhan pun datang kepada dua orang itu, jangan bunuh diri, bakso masih enak. Itu. Und Jangan bakso sini, apa schnitzel masih enak. Und als A und B vor der Tat waren, da kam auch Gott zu ihnen und sagte, hey, sterbe noch nicht, die Zeit ist noch nicht gekommen, Schnitzel sind immer noch lecker. Jadi yang A nggak jadi mati karena dia menjawab, ya Tuhan aku mau makan bakso aja daripada mati gitu. Und vielleicht war A so weit, dass er gesagt hat, ja Gott, ich höre dir zu, okay, ich lasse es sein, denn ja, Schnitzel sind immer noch lecker. Yang B nggak mau dengar. Aber der B hat nicht zugehört. Jadi bukan Tuhan pilih kasih, Es ist membela nicht so. yang A, nggak suka yang B, bukan. Nicht so, dass Gott den A mehr geliebt hat als B. Sama. Er hat ihn gleich geliebt. Berapa banyak orang yang benci Tuhan berkata, kenapa Tuhan nggak bisa menghentikan perang? Viele Leute, die Gott verabscheuen, sagen, warum kannst du den Krieg nicht beenden? Apa susahnya Tuhan nyetok perang? Was ist das Problem, Gott? Warum Krieg? Saya bilang, susah buat Tuhan menghentikan perang. Und ich sage, es ist schwierig für Gott, den Krieg zu Sebab beenden. yang mau perang kita. Weil die Krieg haben wollen, sind wir. Tuhan nggak bisa memaksa untuk tidak. Gott kann nicht zwingen, uns aufzuhören. Sejak tahun 70-an saudara, Seit den 70ern saya sudah bilang kepada banyak orang. habe ich zu vielen Leuten gesagt. Cuma suara saya nggak sampai ke para presiden, ke PBB nggak sampai suara saya. Nur meine Stimme kam leider nicht zu den Präsidenten und zu den Regierenden durch. Untuk menghentikan perang itu gampang sekali. Denn um einen Krieg zu beenden, wäre eigentlich ganz einfach. Kalau semua kepala negara di dunia setuju, tutup pabrik senjata. Wenn alle Aman. Regierungen beschließen würden, einstimmig alle Waffenproduktionen zu beenden. Setuju? Loh, setuju nggak? Wäre das nicht Kita ein Weg, kok diam saja. Untuk menghentikan perang, tutup pabrik senjata. um aufzuhören, einen Krieg zu führen, auf Waffen zu produzieren? Apakah karena Tuhan? Enggak dong, karena manusia. Aber hat das nicht aufgehört, wegen Gott oder weil Menschen nicht aufhören? Siapa bisa jawab, kenapa susah nutup pabrik senjata? Warum ist es schwierig, Waffenproduktion zu beenden? Ayo jawab. Apa? Uang. Wegen Geld. Ada masalah? Oh, Nata, tolongin Nata. Oh, sudah baik. Ya. Betul nggak saudara? Ist es nicht so? Oh hilang lagi itu, udah. Oke. Jadi bukan Tuhan yang nyetop perang. Also Gott beendet den Krieg nicht. Manusianya mau atau tidak.
Mensch, das liegt am Menschen, ob er möchte oder nicht. Nah bayangkan, Jetzt stell dir sich vor, dari segitu banyak hak yang kita bisa lakukan, von all den Rechten, die wir haben, semuanya tergantung kita, das ist uns überlassen. bukan tergantung Tuhan. Es liegt nicht an Gott. Hanya satu yang tergantung Dia. Eins aber liegt bei Gott. Waktu kita mau lahir, Als wir geboren wurden, Tuhan sempat tanya enggak? hat Gott dich gefragt, Daniel, aku melahirkan kamu, mau jadi bangsa apa? hat Gott dich gefragt, oh Miguel, du möchtest geboren werden, welches Land würdest du gern, oder zu welcher Nation würdest du gehören? Carlo, aku melahirkan kamu milih jadi bangsa apa? Carlo, ich möchte dich auf die Welt bringen, zu welcher Nation möchtest du gerne gehören? Betul enggak? Hat Gott das gefragt? Ketika kita jadi orang Jerman, orang Itali, orang Tionghoa, orang Jawa, orang apa saja, itu mutlak hak Tuhan. Ob wir Deutsch, Chinesen, Italiener, was auch immer, das ist Gottes Recht. Loh, betul atau tidak? Bayangkan kalau kira-kira Tuhan kasih suara pilihan mau jadi bangsa apa, jujur ngaku. Stell dir vor, Gott würde dir die Wahl geben, welche Nationalität du hast. Maka itu rasismus Tuhan paling gak suka. Deswegen mag Gott Rassismus nicht. Karena saudara dan saya tidak bisa milih jadi ras apa. Denn du und ich, wir können nicht wählen, zu welcher Nation wir gehören. Setuju? Stimmt dir zu? Lu hebat gak Tuhan kalau begitu? Ist doch außergewöhnlich, oder? Ayat 35, Yohanes 13. Johannes 13, Vers 35. Yohanes 13 ayat 35. Ya, langsung baca. An eurer Liebe zueinander wird jeder erkennen, dass ihr meine Jünger seid. Luar biasa. Außergewöhnlich. Jünger saya. Jadi satu saja. Ada gangguan lagi? Oh, Nata, tolong bantuin Nata. Aduh, ini sayang. Aduh ya, kalau bolak-balik berarti jelek ya makanya. Udah lagi, ampuni sinyalnya. Iya, udah. Ya sudah coba. Das wird schon. Oh, ke-mute, tolong itu dibuka. Di Unmute. sebelah kanan, udah, saya dibuka. Tes, ini sejak COVID, saudara. Sosial media saya luar biasa, kalau ngajar di mana saja, Zoom, Instagram, Facebook, jalan semuanya. Seit Covid sind meine sozialen Medien, da bin ich sehr stark vertreten und deswegen habe ich dies auch hier dabei. Bentar, mau diganti dulu. Yang Facebook aman, nggak apa-apa. Papa pakai data Papa Nata. Yang Instagram dengan Zoom saja perlu diganti. Enggak, aman dulu. Oke, kita lanjutkan. Machen wir weiter. Inilah gereja yang mula-mula. Das ist die Kirche von Beginn an. Tidak ada nama denominasi organisasi apapun. Keine Denomination, keine Organisation. Karena semua kita dikasihi Tuhan Yesus dengan kasih yang luar biasa. Weil Jesus uns liebt und seine Liebe außergewöhnlich ist. Saudara, semua agama di dunia, Alle Religionen auf der Welt, semua alle, itu punya simbol, haben ein Symbol, punya tanda-tanda dari pakaian mereka. haben verschiedene Zeichen, zum Beispiel auch von dem, was sie tragen. Gereja satu-satunya agama di dunia yang Tuhannya tidak pernah memberikan simbol atau tanda. Und die Kirche ist wo der Gott selber kein Symbol gegeben hat. Oke, saya beri contoh. Ich gebe nochmal ein Beispiel. Saudara-saudara di Marienplatz. Am Marienplatz zum Nah, Beispiel. bagi yang belum tahu, ini pusat kota München. Für die es nicht wissen, das ist der Rame Mittelpunkt in München. Rame sekali orang. Es ist sehr dicht, viele Menschen. Ketika saudara noleh sebelah kiri, Und wenn du jemanden links anstupst, ada sekelompok orang. da stehst vielleicht eine Menschengruppe Langsung berkata, oh ini orang Buddha ini. und da sagst du vielleicht, das sind Buddhisten. Di depan saudara ada sekelompok orang lagi. Vor dir vielleicht eine andere Menschengruppe, Wah ini Hindu ini. das sind vielleicht Hinduisten. Terus sebelah kanan saudara ada sekelompok orang lagi. Und rechts vielleicht von dir, Oh ini Muslim. das sind vielleicht Muslime. Kenapa kita bisa tahu? Woran erkennst du das? Ini Hindu, ini Buddha, ini Muslim. Kenapa cepat? Hinduisten, Buddhisten, Muslime. Woran man Dari? das erkennen? Pakaiannya. Auch von ihrer Kleidung. Kenapa? Enggak, pakaiannya. An ihrer Kleidung. Betul enggak? Dari pakaiannya. An ihrer Kleidung. Karena masing-masing agama punya ciri-ciri tertentu. Denn sie haben ihre eigenen Angewohnheiten, sie haben ihre eigenen Apa ya? Ciri-ciri, Apa ya? Eigenschaften, Yang ditentukan oleh pendiri agama itu. die von der Religion vorgegeben sind. Nah, salib
Das Kreuz, itu bukan tanda orang Kristen. das wurde nicht so im Grunde vorgegeben. Cari sampai robek Alkitab, saudara, tidak ada kata tanda salib. Macht die Bibel von vorne bis hinten auf, da wurde nicht gesagt, das Kreuz ist das Symbol für euch gegeben. Nah, kapan tanda salib itu muncul di dalam gereja? Wann begann es mit dem Kreuz in der Kirche? Di abad keempat, 323 itu. Im 4. Jahrhundert. Satu hari kerajaan Roma harus melawan sebuah kerajaan lain di Eropa. Und das Römische Reich war im Kampf mit einer anderen Nation. Dalam tidurnya Kaisar Konstantin mimpi. Und im Traum hatte der Kaiser Konstantin einen Traum. Ini tradisi dan sejarah. Das ist Tradition Dan sejarah. und Geschichte. Dalam mimpi itu Kaisar Konstantin diberi tanda. Beri tanda salib di semua perisai dan alat-alat perang tentaramu. Und er hat das Kreuz gesehen und hat dann gesagt, das Kreuz geht auf alle Waffenrüstungen, auf die Schilder von seinem Heer. Kaisar Konstantin nurut. Und er hat das dann befolgt. Pagi itu semua diberi tanda salib. Dengan cat merah, dengan cat apa, terserah. Pokoknya tanda salib. Und es wurde dann mit dem Kreuz versehen. Dan kebetulan mereka menang perangnya hari itu. Und dann haben sie gewonnen. Nah, sejak hari itu Seitdem tanda salib jadi simbol gereja. wurde das Kreuz ein Symbol für die Kirche. Padahal bukan dari Tuhan. Denn es kam so ja nicht aus der Bibel oder von Gott. Simbol yang Yesus beri kepada gerejanya Das Symbol, das Jesus gegeben hat zu seiner Kirche, adalah kasih. ist Liebe. Apabila kamu mengasihi sesamamu seperti aku mengasihi kamu, Wenn du liebst, so wie ich euch liebe, maka semua orang akan tahu kamu itu muridku. an eurer Liebe zueinander wird jeder erkennen, dass ihr meine Jünger seid. Jadi saudara dan saya dikenal oleh dunia ini. Wir sollten also erkannt werden von der Welt. Bukan kemana-mana bawa Alkitab pakai kalung salib yang 1 meter, bukan orang malah lari semua. Nicht überall soll man uns nicht erkennen, dass wir die Bibel tragen oder vielleicht ein Kreuz. Dunia kenal saudara dan saya murid Yesus. Man sollte uns erkennen als Jünger Jesu, Kalau saling wenn wir einander mengasihi lieben, tanpa syarat. ohne Voraussetzung. Nah, ini hal yang paling dibenci oleh setan. Und das hasst der Teufel. Dan sedihnya setan berhasil. Und das Traurige ist aber, dass der Teufel es schafft, dort hineinzukommen. Setuju saya ngomong setan berhasil? Würdet ihr mir da zustimmen? Membuat gereja hancur Dass die Kirchen auseinandergehen, karena nggak ada kasih satu dengan yang lain. weil es vielleicht nicht genug Liebe gab zueinander. Menyedihkan sekali. Das ist sehr traurig. Tapi biarlah hari ini Aber lasst von heute an, saudara dan saya kembali kepada kasih yang mula-mula. lasst uns zurückkehren zu der ursprünglichen Liebe. Dengan 3 hal saja. Mit 3 Punkten. Kalau cuma 3 hal banyak atau sedikit? 3 Punkte, ist das viel oder wenig? Dikit cuma 3. Tapi setan gak suka. Aber es würde dem Teufel nicht gefallen. Bagaimana cara kita mengampuni? Wie vergeben wir? Sederhana sekali. Ganz einfach. Adakah di antara kita sebagai manusia gak pernah buat salah? Würdest du sagen, jemand von uns Menschen, von uns hier hat noch nie einen Fehler getan? Jawab. Ada manusia yang gak pernah salah? Gibt es jemanden, der keine Fehler tut? Ada orang mati. Gibt es tote Menschen. Kalau saudara dan saya sadar bisa buat salah. Aber wenn wir uns bewusst sind, dass auch wir Fehler tun können. Kemarin-kemarin pernah salah gak? Hast du die letzten Tage vielleicht einen Fehler gemacht? Salah, sering. Enak aja pernah. Ja, nicht nur eine, sondern vielleicht auch mehrere. Betul? Ja? Hari ini bisa salah gak? Heute kannst du einen Fehler tun, Besok-besok bisa salah gak? morgen einen Fehler tun. Ya sudah. Ja, also. Kalau kita sadar kemarin-kemarin sering salah, hari ini bisa salah, besok akan salah. Wenn uns das bewusst ist, dass wir gestern, heute und morgen Fehler tun können. Dan ketika ada orang menyalahi kita, Und jetzt aber jemand uns gegenüber etwas falsch tut, langsung ampuni. vergib ihn. Caranya bagaimana? Wie? Begitu lihat yang ini salah, Wenn du ihn siehst, dass er einen Fehler tut, kita harus tertawa sekenceng-kencengnya. sollten wir eigentlich anfangen zu lachen. Bukan mentertawakan dia. Nicht über ihn zu lachen. Kenapa tertawa sekenceng-kencengnya? Warum sollten wir lachen? Langsung sadar, ya kita dua sama. Weil uns bewusst ist, ja, wir sind ja eigentlich gleich. Kok enggak amin?
Lo betul tidak? Stimmt ihr mir nicht zu? Oh, lupa lagi nih. Oke, kemarin-kemarin kita pernah salah nggak? Haben wir einen Fehler gemacht? Sering. Oft. Hari ini bisa salah nggak? Können wir heute Fehler tun? Besok-besok bisa salah nggak? Morgen? Ya sudah. Ja, also. Kalau ada orang yang salah di sebelah kita, di sini, di situ, di belakang, Wenn auch andere Leute Fehler tun, ayo tertawa. lasst uns lachen. Berarti kita sama. Denn wir sind ja gleich. Kok nggak amin lagi? Betul nggak? Stimmt ihr mir zu oder nicht? Itu cara mengampuni. So können wir vergeben. Orang Jerman bilang so einfach. So einfach. Lo kok nggak percaya? Lo einfach. Wäre es nicht so einfach? Hei, kok diam saja ditanya? Keiner antwortet. Betul? Ja? Yakin? Seid ihr sicher? Noleh kiri kanan. Schau mal rechts und links von dir. Ada yang pernah nggak salah nggak? Coba tanya. Schau mal, ist jemand neben dir, der noch keinen Fehler getan hat? Sesederhana ini, So einfach das auch ist, nah so einfach. Sesederhana ini dunia memerlukan kita. und dafür braucht es die Welt uns. Tiap kali ada yang bersalah, Jedes Mal, wenn es einen Fehler gibt, langsung berkata, sagen wir, terima kasih Tuhan, saya punya teman. danke Jesus, danke Vater, ich habe einen Freund. Kok nggak amin lagi? Teman apa? Was für ein Freund? Ya sudah, itu namanya manusia. Das sind Menschen. Maka kita sudah menikah, nggak usah cerai, percuma cerai. Und wenn du verheiratet bist, scheide dich nicht, das ist umsonst. Mau menikah dengan siapa saja, Mit wem du auch heiratest, yakin pasti ketemu masalah. sei dir sicher, du wirst auf Probleme stoßen. Kalau saudara ingin menikah dengan orang yang nggak pernah buat masalah, Wenn du heiraten möchtest mit jemandem, der keine Probleme macht, Alkitab berkata menikahlah dengan mayat. dann heißt es, heirate eine Leiche. Setuju? Ya jangan menikah dengan mayat, setuju gimana? Jetzt hat auch niemand zugestimmt, eine Leiche zu heiraten. Nein, ein Witz. Maka itu hukum kasih Das Gesetz der Liebe adalah mengampuni. ist zu vergeben. Loh, kok amin? Amin? Lihat dalam bahasa-bahasa asing, Schau das in anderen Sprachen. istilah Inggris, Jerman juga sama, forgive is forget. Mengampuni itu melupakan. Forgive is forget, forgeben ist vergessen. Vergeben und vergessen. Loh, betul tidak? Mengampuni itu melupakan. Vergeben ist vergessen. Enggak usah diingat-ingat lagi. Nicht mehr dran denken. Bayangkan kalau Papa di surga mengampuni kita, terus dihitung kesalahan kita tahun 74, 78, 81, 9, mau jadi apa kita ini? Stell dir vor, der Vater im Himmel vergibt dir, aber denk noch an 71, 72, 75. Maka itu suami istri jangan bilang, aku capek ngampuni kamu. Lass uns also unter den Ehepaaren nicht sagen, ich bin erschöpft von dir. Kita sudah menikah 13 tahun, salahmu sama terus. 13 Jahre und es hat sich nichts verändert. Apakah kamu gak pernah salah terus? Hast du keine Fehler gemacht in den 13 Jahren? Loh, jawabannya apa? Was ist die Antwort? Sering ya sudah. Oft, ja also. Itu cara mengampuni. So vergeben wir. Jadi gak usah ingat-ingat yang dulu. Lass uns das nicht immer im Kopf behalten. Kurang ajarnya setan, saudara. Und das ist der Merusak hubungan Er kita. versucht, die Beziehung auseinanderzubringen. Dengan nyambung-nyambungkan kejadian yang dulu-dulu. Und verbindet und führt uns immer dazu, Verbindungen zu schaffen von all den Fehlern von damals. Saudara setuju nggak kalau saya katakan yang namanya manusia ini kurang ajarnya luar biasa. Und auch der Mensch, Kurang ajar betul. wir sind manchmal unerhört. Satu, Noch eines. mana yang lebih gampang kita lupa? Orang utang kita atau kita utang orang? Es ist einfacher, wenn Iya, mana? Kita utang orang atau orang utang kita? Was ist einfacher zu vergessen, wenn wir bei jemandem Schuld haben oder jemand bei uns Schulden hat? Ayo ngaku. Nah itu kurang ajar namanya. Itu kurang ajar. Ja, es wäre unerhört, wenn du sagst, Itu manusia. wenn du das sagst. Weil Menschen vergessen oft eher ihre eigene Schuld. Di otak kita In unseren Köpfen selalu ada hal negatif. gibt es immer negative Gedanken. Mana lebih susah, ingat salah orang atau ingat baiknya orang? Was ist einfacher, sich daran zu erinnern, an die schlechten Sachen von Menschen oder an die guten Sachen von Menschen, Eigenschaften von Menschen? An die guten Eigenschaften. Kamu. Da lügt jemand. Betul? Manusia ini cuma ingat jeleknya orang, baiknya enggak ingat. Und der Mensch denkt
viel zu oft an die schlechten Eigenschaften als an die guten Eigenschaften. Dan ini yang buat setan berhasil merusak gereja. Und das führt eben zu Brüchen auch in Beziehungen als auch in der Kirche. Dengan firman ini, Mit diesem Wort, was wir gerade hier besprochen ayo haben. kita ubah semua cara hidup kita. Lass uns unser Leben verändern. Setuju? Stimmt ihr mir zu? Loh, saya tanya setuju? Stimmt ihr mir zu? Ya harus. Kalau kita tidak melakukan hukum kasih ini, Wenn wir dieses Gesetz der Liebe nicht ausleben, maka setan yang menang di dunia ini. dann gewinnt der Teufel, dann gewinnt der Feind. Jadi saya ulangi lagi. Also ich wiederhole noch einmal. Jauh sebelum tahun 323, Lange vor 323, vor der organisierten Kirche, gereja itu cuma satu. gab es nur eine Kirche. Tidak ada permusuhan. Es gab keine Feindschaft. Nah, cuma satu memusuhan sama siapa? Mit wem hatten wir Feindschaft damals vielleicht? Tapi begitu organisasi nama itu muncul, Aber als dann Organisationen kamen, verschiedene Namen, sampai hari ini perang terus, tidak berhenti. da gibt es bis heute immer noch Konflikte. Menyedihkan. Und das ist traurig. Maka itu ayo kita kembali kepada hati Tuhan Yesus. Und so kommen wir zurück an das Bild von Jesus. Nah, jadi ini 3 hal yang membuat kita gampang mengampuni. Also, um einfach zu vergeben. 1, Erstens, ingat kasih Tuhan kepada kita. erinnere dich an die Liebe von Gott zu dir. Betapa bejatnya, betapa rusaknya, betapa kotornya hidup kita. Ini Wie schlecht, wie schmutzig unser Leben vorher war. Dia mengasihi kita. Er hat uns trotzdem geliebt. Lakukan ini untuk orang lain. Liebe andere genauso. 2, Zweitens, ketika kita datang mengaku dosa kepada Tuhan, wenn wir vor Gott unsere Sünde bekennen, dia sudah lupa yang dulu-dulu. dann hat er das von damals vergessen. Dia hanya tahu dosa kita yang hari ini. Er weiß seine Sünde von heute. Begitu kita mengaku, Aber wenn wir sie vor ihm bringen, coba buka 1 Yohanes 1 ayat 9. 1. Johannes 1, Vers 9. Ayo, 1 Yohanes 1 ayat 9. 1. Johannes 1, Vers 9. Ini hal nomor 2. Das ist der zweite Punkt. Ya, so einfach, begitu mudahnya Tuhan mengampuni kita. Sehr so einfach. Wenn wir aber unsere Sünden bekennen, dann erweist sich Gott als treu und gerecht. Er wird unsere Sünden vergeben und uns von allem Bösen reinigen. Perhatikan 2 kata ini, saudara. Achte auf diese 2 Worte. Iya, vergeben und reinigen. Vergeben und reinigen. Mengampuni dan menyucikan kita. Vergeben und reinigen. Ini yang harus kita lakukan kepada saudara kita yang lain. Und auch das sollten wir tun mit unseren Mitmenschen. Jangan berkata begini, oke aku ampuni kamu. Sag nicht, ich vergebe dir. Tapi 3 bulan yang lalu kamu buat yang sama ini. Aber vor 3 Monaten hast du das gleich getan. Nah, jangan begitu. Sei nicht so. Tuhan mengampuni kita tanpa ingat-ingat yang dulu. Gott vergibt uns, ohne daran zu denken, was früher war. Nomor 3, Und das dritte, dia mengampuni kita gratis atau pakai bayar? hat er uns umsonst vergeben oder mit einem Preis? Ayo, gratis atau bayar? Umsonst oder mit einem Preis? Gratis. Umsonst. Seperti itu kita ngampuni orang lain. So sollten wir auch anderen vergeben. Maka kalau hukum kasih ini kita lakukan, Wenn wir also das Gesetz der Liebe erfüllen, dunia akan jadi sama seperti surga. dann wird die Welt wie der Himmel. Itu yang Tuhan Yesus ajarkan dalam doa. Und das hat Jesus gelehrt in seinem Gebet. Bapa kami dalam surga, dikudusan namamu, Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, datanglah kerajaanmu, dein Reich komme, jadilah kehendakmu. dein Wille Nah, geschehe, kalimat yang betul Und das- supaya bumi jadi seperti surga. damit es auf Erden wird wie im Himmel. Ternyata membuat bumi jadi seperti surga, Um auf Erden das zu erreichen, was im Himmel ist, sama istilah Jerman, so einfach. Wer Begitu ist so einfach? mudahnya. Apa itu? was wäre das? Saling mengampuni. Vergebung. Dunia aman. Und die Welt wäre sicher. Natal Weihnachten, yang baru sebulan lalu kita alami. das wir erst vor einem Monat gefeiert Ini haben. 26 Januari, 25 Desember, baru sebulan. Heute 26. Januar, 25. Dezember, ein Monat. Berita pertama ketika Raja segala Raja lahir, Raja damai lahir. Das heißt, der Friedefürst ist gekommen. Damai di bumi bagi umat manusia yang diperkenan Tuhan. Friede auf Erden zu den Menschen. Nah, damai itu yang setan paling gak suka. Und diesen Frieden möchte auch der Teufel zerstören. Setan maunya kita perang terus. Er möchte, dass wir weiter Krieg führen. Inilah berita yang luar biasa. Aber hier kam die gute Nachricht. Siap menjadi agen-agen perdamaian di dunia? Seid ihr bereit, die Agenten des Friedens zu werden hier auf der Welt? Kalau ketemu orang, jangan ngomong yang dulu-dulu lagi. Wenn du andere Menschen siehst, triffst, sprich nicht über das, Sudah was war. vorbei, sudah lewat. Es ist vorbei.
Jangan diingat-ingat lagi. Lass uns nicht daran denken. Seperti itu Papa mengampuni kita. So hat der Vater uns vergeben. Papa selalu melihat hari ini. Und der Vater sieht heute, Papa nggak pernah lihat yang kemarin. nicht das war. Papa juga nggak pernah lihat yang besok. Karena belum ada apa-apa untuk besok. Und auch nicht das, was kommt, weil morgen kommt noch. Yang Papa lihat cuma hari ini. Was der Vater im Himmel sieht, ist heute. Siap? Sind wir bereit? Loh, kok diam saja? Apabila kita tidak mengampuni saudara kita, Wenn wir unsere Geschwister nicht vergeben, maka Papa pun nggak mengampuni kita. so vergibt uns der Vater auch nicht. Ngeri kalau kita tidak diampuni. Und es wäre schlimm, wenn uns nicht vergeben würde. Maka itu siapa yang masih punya koleksi musuh di lemari hatimu, awas. Wenn du also noch Feinde in dir trägst oder Feindschaften in dir trägst, pass auf. Ada nggak orang punya koleksi musuh? Gibt es Leute, die Feinde in ihrem Herzen mit sich tragen? Saya tanyakan bahwa saudara orang lain jawablah. Kok tersinggung? Wenn ich die Frage, dann antworte doch. Ada orang punya koleksi musuh? Gibt es Leute, die Feinde in ihrem Herzen mit sich tragen? Ja. Ayo kita bertobat. Lass uns uns bekehren. Betapa indahnya kalau bumi bisa jadi seperti surga. Wie schön wäre es, wenn es auf Erden ist wie im Himmel. Nggak ada perceraian. Keine Trennung, Suami istri saling mengampuni. keine Scheidung. Anak-anak bahagia. Die Kinder sind glücklich. Amin. Amen. Siap jadi agen-agen perdamaian? Seid ihr bereit, Agenten Tuhan des Friedens zu memberkati sein? kita Gott segne euch semuanya. alle. Tepuk tangan buat diri sendiri dong. Gott segne euch. Saya minta Pak Petrus Salem kita. Langsung aja baca Jerman. Cepatan. Langsung bahasa Jerman atau diterjemahin? Iya, langsung baca Jerman. Ah, diterjemahin, auch terjemahin. Auch terjemahin ya. Diberkati saudara hari ini. Seid ihr gesegnet? Ya. 35 tahun kenal Koden gak berubah. 35 Jahre lang kenne ich ihn, er hat sich nicht verändert. Menginspirasi kita. Inspiriert mich bis heute. Oke, ya yuk kita berdoa yuk. Lasst uns gemeinsam beten. Bapak dalam surga, terima kasih kami mengucap syukur buat segala kebaikan-Mu dalam hidup kami. Vater im Himmel, wir danken dir für deine Güte in unserem Leben. Bapak ampuni ketika kami melakukan banyak sekali kesalahan Tuhan. Vergib uns, weil wir so viele Fehler getan haben. Engkau pun melihat kami seperti sampah Tuhan. Und du hast uns gesehen, noch als wir schmutzig waren. Tapi Engkau mengangkat kami dari kotor, Engkau sucikan kami menjadi seperti emas. Aber du hast uns aus dem Schmutz herausgenommen, gereinigt zu Gold. Daud pun melakukan kesalahan. Und Daud David hat auch berzina, Daud membunuh. Fehler getan, er hat getötet und gemordet. Paulus pun membunuh. So auch Paulus. Seorang Petrus menyangkal Engkau Tuhan. Petrus hat dich verwiesen. Murid-murid Tuhan sendiri saling cemburu satu dengan yang lain. Die Jünger waren unter sich neidisch. Tapi demikian Tuhan Kau pakai hidupnya menjadi berkat. Doch auch diese Leute hast du benutzt, um ein Segen zu sein. Hidup mereka tidak luput daripada kesalahan. Obwohl ihre Fehler nicht sündenfrei waren. Kami bersyukur saat ini kalau kami boleh Engkau ingatkan kembali. Und Gott, wir danken dir, dass du uns wieder daran erinnern darfst. Kami pernah lakukan hidup kami. All die Taten, die wir schon getan haben in unserem Leben. Tapi Tuhan bisa pakai untuk kemuliaan Tuhan. Aber du benutzt sie für deine Herrlichkeit. Pernah Engkau lakukan dalam hidupmu. Alles Schlechte, was du in deinem Leben getan hast. Saat ini ketika Engkau datang, Jetzt, wo du kommst, Tuhan mau pakai hidupmu kembali. möchte Gott dich wieder Buat benutzen. kemuliaan Tuhan. Für seine Herrlichkeit. Terima kasih Tuhan Yesus. Danke, Herr Kami Jesus. usahakan hidup kami buat kemuliaan Tuhan. Wir geben unser Leben in deine Herrlichkeit. Biar Engkau dikenal. Dass du Ketika erkannt kami wirst. hidup saling mengasihi. Während wir einander lieben. Tidak ada yang lain Tuhan. Kein anderer. Ada namamu tertulis Tuhan. Dein Name soll geschrieben sein. Dalam hidup kami. In unserem Leben. Terima kasih Bapak. Danke, Vater. Berkati jemaat ini. Wir segnen die Biar Gemeinde. kami semua boleh hidup buat kemuliaan Tuhan. Dass wir für deine Herrlichkeit leben. Amin. Amen. Amen. Yes, Amen. Gott segne euch. Tuhan memberkati kalian. Lasst uns noch Gemeinschaft haben. Mari kita bersekutu bersama. Wir können gerne einfach hier außen rumgehen und dann hinten in den Gemeindesaal. Kalian bisa keluar dari sisi kanan dan dari sisi kiri bangunan ini dan ke belakang ke ruangan bersekutu. Und wir möchten auch nochmal ganz besonders Danke sagen an all unsere lieben Mütter, die heute gekocht haben, Dan kami juga berterima kasih untuk semua para ibu-ibu yang telah die das memasak Essen untuk hari vorbereitet ini haben. dan telah menyiapkan makanan. So lasst uns einfach Gemeinschaft haben. Gott segne dich. Wir sehen uns nächste Woche 10:30 Uhr. Mari kita bersekutu bersama-sama. Tuhan memberkati dan kita akan bertemu lagi minggu depan. Gottes Segen. Tuhan memberkati.
Happy Sunday semuanya. Sunday. Boleh beramah-tamah di belakang. Bila kau di sisiku, pada siapa ku takut? Karena kaulah perisai dan kuatku. Bila kau di sisiku, pada siapa ku takut? Karena kaulah perisai dan kuatku. Oh, bila kau di sisiku, pada siapa ku takut? Karena kaulah perisai dan kuatku. Bila kau di sisiku, pada siapa ku takut? Karena kaulah perisai dan kuatku. Yesus, Tuhan, Engkau yang selalu bekerja di dalam hidupku, yang selalu jadi kuatku. Sekarang aku selalu akan meninggikanmu, kesetiaanmu besar di dalamku. Kau besar di dalamku. Kau besar di dalamku. Selamat hari Minggu semuanya.